Чӑннипех те иртсе кайнӑ эрне спортӑн тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑвӗсемпе пуян пулчӗ. Шупашкар районӗнче ҫиччӗмӗш хут республикӑри ҫуллахи ял вӑййисем иртрӗҫ. Спортӑн 13 тӗсӗнче волейбол, кире пуканӗ йӑтасси, армспорт, сӗтелҫи теннис, ҫӑмӑл атлетика, кӗрешӳ, полиатлон, лапта, канат туртасси тата ытти енӗпе хӗрӳ тупӑшусем иртрӗҫ. Кунсӑр пуҫне йӑлана кӗнӗ йӗркепе доярсен, ҫавапа ҫулакансен тата механизаторсен хӑвӑртлӑхӗпе ҫаврӑнӑҫулӑхне тӗрӗслес енӗпе те ӑмӑртусем ирттерӗҫ. Ҫавапа утӑ ҫулакансен конкурсӗ чи интереслисенчен пӗри. Хӗртекен хӗвеле пӑхмасӑр ӑмӑртӑва 12 команда хутшӑнчӗ. Утӑ ҫулакансен хӑвӑртлӑхӗпе вӗсен ӗҫ пахалӑхне кура ҫӗнтерӗве тӳресем вӑрнарсене пачӗҫ. Шупашкарпа Комсомольски районӗсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш. Шупашкар районӗнчи Цветковсем пӗрре мар спортпа туслӑ ҫемье ята ҫӗнсе илнӗ. Хальхинче те вӗсем пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарчӗҫ. Программӑри тӗп вӑйӑсем Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче иртрӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Анатолий Князев иртнӗ кунсене аса илнӗ май кунти стадиона 10 ҫул каялла Раҫҫейӗн пӗрремӗш ҫуллахи вӑййисен тӗлне еплерех нушапа туни ҫинчен аса илчӗ. Вӑл ун чухне Шупашкар районне ертсе пынӑ. 12 000 метр уя Ҫынсем хӑйсен аллипе ҫерем хурса стадион тунӑ. Республикӑри ҫуллахи ял вӑййисен ҫӗнтерӳҫисене яланхиллех медальсемпе, тав хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ команда вара хальхинче ӑна Шупашкар районӗ тивӗҫрӗ, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнать. Раҫҫейӗн ҫуллахи ял вӑййисем утӑ уйӑхӗнче Воронеж облаҫӗнчи Ҫӗнӗ Воронеж хулинче иртеҫҫӗ.